खाथती पुलिस स्टेशन अंकांग नागालैंड पेन कार्बी आंगलोंग ahoy lahori jana long pen kedam tang chitti ni phai crate rock siani ajo por phai sir ke papor malom inut pinso ke thi tang bar pum train hor akong along long pon pusi birta long dun birta ki long dun ateng ke patovya jo malom monit kaprin prelia por hutsi laso honi nang dolo na pen Nagaland pen lahori jana hoy ke dai railway dolong akum sialong si naso ke thi tang bar pum long pam lo hala pulam ke doadim police lapen CRPF atum adim pale damsi langchari damlo police atum pen ke than pon ke laso ke thitang bar pum ke khat khati gotom bostia dum gukul tila bostia sor kalitang pudum sarma sopo divas sarma artaning kam inko ra ke thom lapen non ke dobom la ke khat khati raj palace hotel adung pusi pangthek ponlo ke thitang bar pum aphan postmortem asai ke claim je phan hundam si pini Dipu Medical College and Hospital along Ponji Laso PC ahe masora tumphan ipajir Ponji kithi lora bang phu ko puson pensi kithi lo ne lake postmortem PC patini thek pin popusi police tumpen pachini pon bukajan penanan terang karbing long live